Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Loweruka mu mlungu umenewu wa namba 11 mu nyengo ya pachaka, ndipo ndi tsiku limene tikukumbukira Aloisio Gonzaga woyera wa mchipani. Mawu oyamba kuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Akorinto, 2 Akorinto mutu 12 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ya 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amaria Makata kuchokera ku St Joachim and Anna Kausi Parish mu Diocese ya Mangochi. Nyimbo ya Salimo ikuchokera pa Salimo 34 ndime ya 7 kulekeza 12. Mthenga wabwino ndi monga momwe analembera Mateyo. Mthenga woyera wa Mateyu mutu 6 kuyambira ndime ya 24 kulekeza 34. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Flavius Makwinja kuchokera ku Our Lady of Fatima Chipoka Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a nkalata yachiwiri ya Paulo kwa Akorinto. Okondedwa, ndiyenera kunyada ngakhale kunyadako sikupindulitsa. Komabe ndimati ndikambe za zimene Ambuye adandionetsa m'masomphenya, ndiponso za zimene adandiwululira. Ndikudziwa Mkhristu wina amene adatengedwa mwadzidzidzi kupita kumwambamwamba. Papita zaka 14 chichitikire cha zimenezi. Sindidziwa ngati zidachitika ali m'thupi kapena ali kunja kwa thupi. Akudziwa ndi Mulungu zimenezi. Ndikudziwa kuti munthuyo adatengedwa mwadzidzidzi kupita ku paradizo. Kumeneko munthuyo adamva zinthu zosasimbika, zinthu zimene munthu sangazilankhule. Munthu wotere ndidzamunyadira. Koma kunena za ine ndekha, sindidzanyadira kanthu kena koma kufoka kwanga kokha. Ndikadafuna kunyada, sindikadakhala ngati wopusa, chifukwa ndikadalankhula zoona zokha. Koma sindidzanyada, kuopa kuti wina aliyense angandiyese wopambana, kusiyana ndi mmene amandionera ndiponso ndi mmene amandimvera ndikamalankhula. Koma kuopa kuti ndingamadzitukumule chifukwa cha zazikulu kwambiri zimene Ambuye adandiwululira, Mulungu adandipasa cholasa ngati minga m'thupi. Adalola wamthenga wa Satana kuti azindimenya, kuti ndingamanyade kwambiri. Pamenepo ndidapempha Ambuye katatu kuti andichotsere chimenechi, koma iwo adandiwuza kuti, chithandizo changa nchokukwanira. Mphamvu zanga zimaoneka kwenikweni mwa munthu wofowoka. Nchifukwa chake makamaka ndidzanyadira kufowoka kwanga, kuti mphamvu za Khristu zikhale mwa ine. Tsono ndimakondwera pamene ndili wofowoka, pamene anthu andinyoza namandizunza, ndiponso pamene ndimva zowawa ndi kutsautsidwa chifukwa cha Khristu. Pakuti pamene ndili wofowoka, ndi pamene ndili ndi mphamvu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, munthu sangathe kutumikira mabwana awiri, Pakuti kapena adzadana ndi mmodzi nkukonda winayo, kapena adzadzipereka kwa mmodzi nkumanyoza winayo. Simungathe kutumikira onse awiri, Mulungu ndi chuma. Nchifukwa chake ndikukuwuzani kuti musamadere nkhawa moyo wanu, kuti mudzadyanji kapena mudzamwanji, kapena thupi lanu kuti mudzavalanji. Kodi suja moyo umaposa chakudya? Kodi suja thupi limaposa zovala? Onani mbalame zamumlengalenga, sizifesa kapena kukolola kapena kutulira nkhokwe ayi, komabe Atate anu akumwamba amazidyetsa. Nanga inu sindinu amtengo wapatali kuposa mbalame? Ndani mwa inu ndi maganizo ankhawa angathe kuonjezera ngakhale tsiku limodzi pa moyo wake? Ndipo mumaderanji nkhawa ndi zovala? Onani maluwa akumthengo mmene amakulira, sagwira ntchito kapena kuwomba nsalu ayi. Komatu kunena zoona, ngakhale mfumu Solomoni yemwe mu ulemerero wake wonse sankavala zokongola kulingana ndi limodzi lomwe mwa maluwa amenewa. Tsono ngati Mulungu amaveka motere udzu wakuthengo umene ungokhalapo lero lokha, mawa lino nkuponyedwa pa moto, nanji inuyo angapande kukuvekani, inu achikhulupiriro chochepanu? Nchifukwa chake musamada nkhawa nkumanena kuti tidzadyanji, tidzamwanji, tidzavalanji. Paja zimenezi amazifunafuna ndi anthu akunja. Atate anu akumwamba amadziwa kuti mukuzisowa zonsezi. Koma inu yambani mwafunafuna ufumu wa Mulungu ndi kumachita zimene Iye akufuna, ndipo zina zonsezi adzakupatsaninso. Motero musadere nkhawa zamawa, zamawa nzamawa. Tsiku lililonse lili ndi zovuta zake zokwanira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero ndi Loweruka mulungu umenewu wa 11, ndipo lerotu tikukumbukira Aloizio Gonzaga, woyera wa mchipani. Iyetu adabadwa mu chaka cha 1568 kufupi ndi kumantuwa cha kurombade uko. Iyetu amayi ake adamusamalira bwino, chifukwa iwo adali opemphera kwambiri. Kudzera mchisamaliro cha amayi ake, iyetu adakhumbira moyo wakuyitanidwa ku chipani. Ngakhale makolo ake, bambo ake ndi mayi wake, amamulera kuti mtsogolomo azidzatumikira ngati loya, azidzachita za malamulozi, iyetu adayesetsa kuti moyo wake ukapeze chimene amafuna, chimene amakhumbakhumba mmoyo wake, nkuti akathe kutumikira Mulungu kudzera mmoyo wa mchipani. Ndipo izi zidathekadi, pakuti iyeyutu adalowa mchipani chija cha Society of Jesus, chija cha ma Jesuit. Choncho kudzera mchipani mmenemu, iyetu amakonda kupemphera kwambiri. Pa asanachite zonse amatsogoza kupemphera, ndipo amayesetsanso kumasala zakudya. Ndipo pakuti nthawi ina yake kutagwa mliri kwawo, kuti kumene kunali ma Jesuit adasandutsa kaya adali ndi chipatala chimene amasamalira anthu amene adagwidwa ndi mliri umenewu. Aloizio anali mwa amodzi amene amasamalira anthu amenewa, mwakuti powasamalira anthu aja nayenso adapezeka kuti mliri umenewu wamufikira, ndipo pamapeto pake iye adamwalira. Moyo wake iye adadzipereka kupemphera, adadzipereka kuti azisala zakudya kuti akoze moyo wake, ndipo taonanso kuti adadzipereka kuti asamalire anthu amene adagwidwa ndi mliri umenewu. Nchifukwa chake lero timamudziwa ngati patroni wa ophunzira achichepere Komanso ndi patroni kwa anthu osapenya, anthu akhungu. Ndi patroninso wa anthu amene akhudzidwa ndi kachilombo kamene kamayambitsa matenda aja a AIDS, komanso anthu amene amasamalira anthu amene akupezeka ndi kachilombo kameneka. Pamoyo wake iye amadziwika ndi chikondi chake cha mapemphero komanso kusala zakudya. Umenewu ndiye moyo wa Aloisio Gonzaga, woyera wa mchipani. Mawu amene tamva lero, mawu amene akutitsogolera ndiye akuti inuyo yambani mwafunafuna ufumu wa Mulungu ndi kuchita zimene iye amafuna, zina zonse adzakupatsani. Inu ndine tiyambe tafunafuna ufumu wa Mulungu ndi kuchita zimene Mulunguyo amafuna, zina zonsezi adzatipatsa pa nthawi yake. Pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku timakhala ndi nkhawa zambiri. Mwina ine kuyima pano nkumanena kuti kapena kuti kumalalika kumawuza anthu kuti mitima yawo isavutike, mwina atha kumanditenga ngati wamisala, chifukwa tu aliyense ndine ndemwe, aliyense amakhala ndi zimene amafuna, amadera nkhawa zinthu zina zake, pakuti mitima ya anthu ambiri ikuvutika. Pali zambiri zimene zikutidera nkhawa. Tangoganizani nkhawa za Mmalawi amene alibe ndalama, yeti Mmalawi otere akufuna akagule shuga amene wadulayo, ndiye ndimuze zoti asadere nkhawa, anditenga ngati ndani? Tangoganizani nkhawa za Mmalawi amene Amalawi amene anapita kuma interview pa 31 Meyi paja ndi pa 1 Juni paja. Tangoganizani ndenzauza kuti asadere nkhawa, andiona ngati openga. Tingoganizira nkhawa za amene akufuna kuyikidwa pa mpando Septemba akubwera uno, ndiye ndidzauza kuti asadere nkhawa, andiyesa ngati otani? Tangoganizirani nkhawa za anthu amene adzavote Septemba uno, ndidzauza kuti asadere nkhawa, iwoto ali ndi nkhawa, akuganizira kuti kodi chaka chino tionanji, ndiye ndauze kuti asadere nkhawa, andiona ngati munthu otani? Ndiyetu anthu otere ndingauze bwanji kuti asadere nkhawa moyo wawo? Adzambo ndiona ngati ndapenga, chifukwa iwowa ndine ndemwe tili ndi zifukwa zokwanira bwino kuti tizidera nkhawa. Komabe ngakhale timada nkhawa nthawi zina zake, pa zonse Mulungu akufuna kuti tiyambe tafunafuna ufumu wake ndi kumachita zimene iye amafuna, ndipo zonse adzatipatsa. Monga muja timakhulupirira, timasimbira, timayimbira kuti mu nthawi yake yoyenerera Mulungu adzatipatsa zomwe timasowa. Pamene Yesu Khristu ankawauza anthu aja kuti asamadere nkhawa moyo wawo, monga tikuganizira ife, iwo amaona ngati nzosatheka izi. Choncho pofuna kuonetsa kuti zinthu zinzotheka, kuti olo zingatheke bwanji, adaperekapo zitsanzo pamenepa, monga mmene amasamalira zinthu zina zolengedwa zina. Ati Mulungu amadyetsa mbalame ngakhale sizifesa, ngakhale sizifesa ati amazidyetsa, ndiye kuli bwanji ife amtengo apatali amene timafesa? Akuti Mulungu amaveka udzu wakuthengo, kuli bwanji ife anthu? Zitsanzo zimene anatipatsa zimenezi potitsimikizira kuti adzatisamalira. Ndiye posinkhasinkha za mawu amenewa, zakuti tisadere nkhawa moyo wathu kuti kaya tidzadya chani, tidzamwanji, kaya tidzavalanji, ndimafuna tilimbikitsane ndi mawu amene mkulu wina adalankhula, Milton Berle. Milton Berle adayankhulako za kudera nkhawa. Adati chani? Milton Berle adanena kuti moyo ndi wophweka kwambiri. Chinthu chimodzi choyenera kukumbukira nchakuti tisamaudere nkhawa chifukwa ndi wophweka. Ndi adanena kutinso pali zinthu ziwiri zokha zoyenera kumazidera nkhawa kapena kumazidandaula, kuti tipambana kapena tilephera. Koma adanena kuti ngati tipambana sitikuyenera kudera nkhawa kapena kudandaula, koma ngati talephera tisadandaule chifukwa pali zinthu ziwiri zoyenera kuzidera nkhawa. Ngati polepherapo moyo wathu uli bwino, kapena ngati polepherapo tikudwala. Ngati umoyo wathu uli bwino ndiye kuti ati tisade nkhawa, koma ngati tikudwala Ati tidere nkhawa zinthu ziwiri: ngati podwalapo tikhale moyo kapena timwalire. Ngati tikhale moyo, Milton akuti tisadandaule, koma ngati timwalire akuti tidere nkhawa zinthu ziwiri. Zinthu zake ndizi: ngati tipite kumwamba kapena kumoyo winawo, kaya ku jahena. Ngati tipite kumwamba akuti tisadandaule, koma ngati tipite ku jahena akuti tisadandaulenso, chifukwa kumene tipiteko kumoyo winawo, ngati sitipita kumwamba, kumene tipiteko ndiye kuti tidzikagwirana chanza ndi anzathu. Awa ndi mawu amene adalankhula Milton Bell pofuna kutilimbikitsa zakusada nkhawa. Choncho abale ndi alongo, pamoyo wathu Ambuye Yesu Khristu akufuna kuti tiyambe tatekeseka kaye ndi kusakasaka ufumu wake, moyo wa Mulungu, tisakesake chipulumutso, komanso kuchita zomwe iye akufuna, amafuna, osati zomwe ife tikufuna. Priority yathu ndiye kuti ikuyenera kukhala kufuna kwa Mulungu, God's will, not our will, koma titsogoze kufuna kwa Mulungu osati kufuna kwathu. Ndipo tikatsogoza kufuna kwa Mulungu, zina zonse tidzazipeza, chifukwatu iye Mulunguyo amapatsa onse amene amamvera. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.